Шупашкарти экономикӑпа технологи колледжӗнче ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе пулнӑ май вӗрентӳ министрӗ кунта вырнаҫнӑ ҫӗнӗ йышши мастерскойсене те кӗрсе тухрӗ. Пӗлтӗр ҫеҫ вӗрентӳ наци проекчӗпе республикӑри техникумсемпе колледжсенче 29 ҫӗнӗ мастерской тата лаборатори уҫнӑ. Профессиллӗ вӗрентӳ тытӑмне аталантарма май паракан федераци гранчӗпе килӗшӳллӗн пӗлтӗр 5 ӑсталӑх лаҫҫи йӗркеленӗ кунта. Ҫапла бухгалтери учечӗ компетенципе вӗренекенсем валли ятарлӑ программӑсем, хӑватлӑ компьютерсемпе офис техникине туяннӑ. Пулас банк ӗҫченӗсем вара виртуаллӑ майпа хӑйсен банкӗсене йӗркелеҫҫӗ. Ҫӗвӗҫсене малашне тумтир ҫӗлеме боди-сканер текен машина пулӑшӗ. Цифра мелӗпе ӗҫлекен хатӗр кашни ҫыннӑн пӳ-ҫӳллӗшне те, ун калӑпӑшне те виҫме пултарать. Ҫапла виртуаллӑ майпа студентсем кирек епле тум тӗслӗхне те пурнӑҫа кӗртме пултарӗҫ. Колледжра ӑна ҫитес вӑхӑтра туянасшӑн. Цифровой модельер тетпӗр. Ҫав мӗн вӑл япала, ҫав мастерской. Мерка илме, то ҫын мӗнле размерӗсене илме, сразу компьютер программы, боди-сканер тетпӗр, ҫав сканер туса. Дальше цифровой сигнал парать лекалы тума. Дальше ҫавӑн хыҫҫӑн, ун хыҫҫӑн тата цифровой сразу сигнал парать швейной машины ҫине. То есть мерка илнинчен дальше готовый платье или костюм пулнинчен пӗтӗмпех автоматизировано пулмалла. Лидия Егорова менеджера вӗренет, пурӑна киле ресторан уҫма ӗмӗтленет. Тӗллеве пурнӑҫа кӗртме укҫа ҫеҫ мар, ҫак тытӑмпа ҫыхӑннӑ мӗнпур ӗҫе пурнӑҫлама пӗлмелле тет вӑл. Кофе тума та вӗренмелле, виносем те ярма пӗлмелле, тата ыттине те, салфеткӑсем те хуҫлатма пӗлме лайӑхрах ӗнтӗ. Ҫавна пула кунта ҫак профессипеле вӗренсе тухасшӑн. Мана хама питӗ килӗшет ҫак вырӑнта вӗренме. Учительсем питӗ пулӑшаҫҫӗ. Чӑваш Енре професси вӗрентӗвӗн тытӑмне лайӑхлатас тӗлӗшпе ҫине тӑрса ӗҫленине ҫирӗппӗнех калама пулать. Ҫапла пӗлтӗр республикӑри техникумсемпе колледжсенче мӗн кирлипе тивӗҫтернӗ ҫӗнӗ йышши 29 мастерской уҫнӑ. Кӑҫал вӗсен шучӗ татах та ӳсмелле. Федераци бюджетӗнчен ку тӗллевпе 207 миллион та 300 пин тенкӗ уйӑрса панӑ ӗнтӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Павел Ритков.